Oh iya itu. Habis. Ngasih berapa biasanya Ki? Oh ininya. Kong Amin. Ngasihnya berapa? Biasa? Iya. Lumayan jauh. Airnya mana? Sini nggak apa-apa. Taruh sini. Enak nih. Taruh di atas. Iya. Oke siap. Hah? Ini mana patok itu? Oke. Iya. Mana engkongnya? Itu. Pintu airnya mana sih? Ini. Wah, airnya sayang ya. Iya. Iya. Kalau air masuk mah pada ini baramuninya. Sorean. Langsung pulang. Apanya? Situ. Ya. Telepon aja ya. Oke, siap. Iya. Oke Mas Egi, makasih. Pas kita pakai umpan udang ya bos. Mana sih? Saya rada gede lah. Karena loro gue. Pak, mancing ya. Ngopi dulu Pak, ngopi. Iya. Banyak udangnya. Banyak ketang-ketang katanya Pak ya? Iya, ada kadang-kadang. Iya. Lagi nyari. Mana nih? Oh, dari Cikarang sih itu Pak. Ah, Cikarang. Iya. Iya. Dari mana bapaknya? Hah? Bapak dari mana asalnya? Kita Ah. pondok. Pondok asli. Oh iya. Biasanya kan ada yang jaga dari Cikarang. Oh iya. Hmm. Iya, campur-campur deh ya. Iya. Kita asli pondok. Asli. Panji gede, kecil. Panji kecil. Lumayan. Iya, panji kecil. Kadang-kadang. Kecil. Iya. Mana? Cilik. Bukan. Iya. Orang gimana? Wih, mantap ini. Sep. Yo, makan. Ya, nih. Wah, ini. Lundu. Trek pertama dapat lundu. Buang belakangnya, Pak ya. Lundu hama, Bos. Lundu. Wih. Dapat ikan buntal. Dapat ikan fugu nih. Ikannya lucu banget. Buat gantungan kunci nih. Lucu nih bos nih. Ikan buntalnya. Ikannya lucu. Ikan buntal tuh, kembang tuh. Wih, jadi gede tuh.
Jadi kayak gantungan kat buntel, Pak. Cakep ini, Pak, buat gantungan kunci. Racunnya nih banyak banget ini. Ikannya. Sono. Ke laut ya. Ya nggak sering banget sih, Pak, cuman ya apa ini? Apa ini? Wih. Dapat apa ini, Pak? Patek ya? Patek. Oh, kabas. Enak ini. Oh, lagi ngumpul dia. Wih, apa itu? Wah, itu baru. Ya, awas durinya tuh. Durinya enak itu. Dibakar ya, Pak ya? Dibakar enak itu. Awas durinya. Pegang itu biar kencang. Pegangnya. Megangnya belum pernah dia. Biasanya mancing di kali. Ya, baronang. Baronang. Wah, ini nih baru nih, mantep nih. Wuih, mantep dia kalau baronang tuh. Kan. Tarikannya jos.